Jangan lupa subscribe, like dan komen. Engsel. Nyaman. Nyamanan. Nyamanan. Mantap. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Kak. Iyâ. È kamma Abah sè? Wah, Abah mèyos ka kota. Bâdâ apa, yâ? Ghulâ anu, kalowar, ngajhâr. Oh, ngajhâr. Mangkat bhâi lagi cè' pokol 1, yâ. Mènta ta' buru jhâlân, Kak. Oh, iyâ, ta' apa-apa, yâ. Pamit, ghi. Oh, iyâ, iyâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Seandainya saja, Bun, aku bisa terbang, Bun. Mau terbang ke mana, Bun? Ya, ke langit. Waalaikumsalam. Sapa, Di? Ada yang rapat biru, Bu. Udah mau kaping biru, Di. Iyâ. Iyâ, mayu patabâng, Bu. Ini. Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pasèra asmana? Alfi. Oh, Alfi. Entar nga' dimma? Entar ngajhâr. Oh, entar ngajhâr. Pak, ollè mènta nomor, Pak? Ghulâ ta' aghâdhuwân HP. Tèngghâl ghulâ terros tanya'an ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cong, Cong, dimma, Bun? Oh, la, apa? Cong, la dimma, Bun? Oh, kon ibu siapa? Ibu siapa? Bu Alfi. Bu Alfi. Bu Alfi. Endi, Bun? Enna', Bun. Enna', Bun, ya. Ah, iyâ. Ora kok enna', Bun. Enna', Bun, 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 Bun. Iyâ. Jangan tona, iyâ. Jangan tona. Iyâ. Iyâ, Bu. Dâ' dimma carana? Malah kudu. Bânnè aèng, dâ' iyâ. La, la, la. Mara ta' ètemmo, Bun. Bânnè aèng. Iyâ. Arè malè ta' ètemmo, Bul, jhâ' engko' bân bâ'na. Iyâ. Mara tolè, Yong. Hah? Korang ghulâ temmo bân dhâggi', Bun. Arèya ghi' beccah, mon kerrèng, rè. Ah, nopot rè kabbhi marè, rè. Korang, Bun. Ghulâ temmo, Bun. Sip, sip lah. Sip lah. Bâdâ dimma, rè? Marè, Nak, rè. Dimma? Nah. Bukan. Ayo, ayo, ayo. Dâmma yâ, ma' tadâ' sè dâteng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dâmma, Cong, ma' ghi' buru dâteng. Iman ibu mangakan. Ih, arèya sapa, Cong, ma' anyar? Bisa ngajhi ibu. Oh, iyâ, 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 iyâ. Palanca abit tadi ghellâ' dâteng. Dimma kètab, Cong? Enggak, Bu. Ulang polè, yâ, dâri adâ'. Oke, Bu. Polana Daniel ta' lem tao. Arèya apa, Cong? Alif. Alif. Bagus. Pinter. Rèya? Ba. Ba, pinter, yâ. Ta. Ta. Ulang, ulang. Arèya apa? Ba. Ba, ma' ba, Cong. Alif. Alif. Arèya mon nga' arèya loros rè alif. Sampèyan ko' corangan tengngenan ka bâ'ân. Bân bânnè ghellâ' sè neng è dissa' rowa, sè nyapa engko' rèng sobâ'ân, kan? Èngghi. Bâ ma' pas bisa ajhâr ngajhi nga' nèka? Anu, ta' langkong, Nèng. Heeh. Abdhina mara nyamar. Jhâreng anu, kancana ghulâ, Sipul nèka ngoca' cè' èstona dâ' ka ajunan. Sampè' ghânèka, anu, sang-posang ka sampèyan, dhâddhi nèka sobung cara laèn, èngghi saporana, ghulâ nèka nyamar enga' nèka. Bâ, sala cara sampèyan. Mon kèng mana sampèyan lebur ka ghulâ. Sampèyan ta' parlo sampè' dâ' nèka. Parsaratna coma duwâ'. Mon kèng mana sampèyan serius ka ghulâ, entar ka abah, ka rèng towana ghulâ, ka compo'. Parsaratna kaduwâ, sampèyan kodhu onèng ngajhi. Polana alif bhâi sampèyan ta' onèng. Dhâddhi sampèyan ajhâr ngajhi, mon terro serius ka ghulâ, pas entar ka abah. Bi' ghulâ èdântè'è compo' mon sampèyan la bisa ngajhi. Èngghi, èngghi, èngghi. Ta' osa ngangghuy cara nga' nèka. Mon nga' nèka korang sopan ghulâ. Èngghi, saporana. Dhika ta' ponapa. Dhika mon dâ' nèka. Ta' langkong. Sampèyan sè kaduwâ èatorna palèman. Polana ghulâ sareng sampèyan bânnè mahromma. Ta' nyaman. Èngghi saporana kèya, Bu. Anu, napa kèya? Tapè parsaratna sè duwâ' kassa' masih berlaku. Mon manabi serius, èngghi berlaku tetep. Oh, oke, oke, oke. Oke, pon. Saporana, saporana èngghi. Oke. Ini berlaku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, terus ngajhi. Coba, duduk lah, aku peduli, yuk. Itu tahu, lo tak nemu cara polè. Jadi, ini kan syarat masih berlaku. Ini dâggi' bâ'ân nyarè ghuru ngajhi. Oh, iya. Di rumah. Iya, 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 dâggi'. Iya, iya. Ya, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dâteng. Èngghi. Ghulâ bâdâ parlo. Parlo apa? Bâk serius polana. Oh, yâ, mon bâk serius malè maso' ka dâlem. Ta' la dhibi' mon berkat. Tako' ngèdhing tatangghâ. Yâ, ini. Bâdâ parlo apa, Dek, bâdâ sè serius? Ghi' bhuru, Ka', ghulâ parappa'na ngajhâr. Bâdâ na'-kana' ka ghulâ. Ah, terus? Ngoca' lebur ka ghulâ. Bi' ghulâ soro entar ka abah. Pas bi' ghulâ èberri' parsaratna kodhu onèng ngajhi, soalla na'-kana' ta' onèng ngajhi. Oh, iyâ, bagus, Bunda, iyâ. Yâ, soalla syarat utama dalam rumah tangga itu ibadahnya bagus. Selain akhlak, yâ kodhu pènter ngajhi. Yâ. Apa polè pas sajân andi' kalakowan sè mapan ajâ kè tambah bagus. Kèng ghulâ tetep, sè utama jâ tetep èlmo aghâma kodhu bâdâ. Soalla sè bisa abimbing ka bâ'ân, dâ' bâ'ân sè anu, dhâ-kalakèna. Sè bisa abimbing bâ'ân bagus. Soalla jârèya sè ngèbâ ghu'-lagghu' neng akhèrat. Iyâ, mon imam bhâghus, iyâ, insyaallah makè akhèr bhâghus. Iyâ, jadi iyâ, terserah ka bâ'na, jhâ' rèng bâ'na sè ngapora. Engko' pon bisa aberri' saran ka bâ'na. Pak, iki jhâ' rèng bâ'na ngantaraghi kabhâr. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Kaulâ ghi' ka kamar. Oh, iyâ, iyâ.